1, 2. Hindi, tatawid na lang dito. Ah, tatawid. Sige, sige. Hirap pala tumawid dyan, di magalaw. Ayan. Mahirap. Di mo na kaya yata dun eh. Dut bumalik, kasama yun. Wala, ba't ikaw kaya mo yan? Yan, game. Yan. Ayos yun ayos yun magandang ano yan Yan. Tapos dyan. Kailangan umikot ka. Hindi ka makakikot. Oh, basta kailangan iikot doon. Kaya nyo ba tumalon dito? Ako, kaya ko. Palagay ko. Hop. Ay, ganun. Ayan na. Hop. Philippines. Mahaba kasi yung paa mo eh. Tapos hanggang dyan lang. Pabalik. Slide.